Ripengrang, da·ode na·simang SR-na video-ko niangbone. SR-na anga on·atna, da·ode skanggipa anga house-ko on·jolataignok. 6 house aro 0 house. Ending-de 3 ending aro 8 ending. Anga na·simangna single ending-ko ianiko namen option on·angen. Na·simang ending aro house kal·gipade da·o second-oba kal·na gita man·gen. Skanggipa 38, 83 kal·bo. 60, 06 kal·pilatai. 63, 36, 68, 86, 03, 30, 08, 80. Indakemingna direct number-na minggittam anga on·atna. 12, 63, 03. Iarangan target-de namenga second-onade. Jemangan ending aro house-ko kal·na gita am·enga. Da·o anga na·simangna ending ge·sako on·atna ne. Ian ending kal·naka ong·ode, da·o second-o kal·naka ong·ode, 3 ending-ko kal·bone. Ia namkalenga ending-onide, indakemingna na·simang 3 ending-ko kal·e nina gita man·gen, da·o second-o ne.